Mae Matthew yn neilltuo dros 30 awr yr wythnos i Academi Codi Pwysau Llanelli gan diwys y ffletwyr rhwng 8 a 50 oed, o ddechreuwyr i rai sydd gobeithio cystadlu'n gemau'r gymanwlad. Mae'n hyrwyddo cynwysoldeb gan gyflwyno codi pwysau para. O dan ei arweinyddiaeth, mae'r aelodaeth wedi tyfu o 10 i dros 100. Mae ei raglen codi'r bar wedi cyflwyno codi pwysau i bron 400 o bobl ifanc. Gyda medalau cenedlaethol a chodwyr pwysau ar lwyfannau rhyngwladol, mae Matthew wedi gosod Llanelli yn gadarn ar fap codi pwysau. Julian wears many hats at Bryn Rovers Football Club. He coaches 2 age groups, managing training and games. He liaises with parents across 11 groups and handles club merchandising equipment orders. Since starting the under-5s with just 4 players in 2020, he's grown the team to over 20 players and even launched mini Rovers for children aged 2 to 5. Under his leadership, the club has expanded, welcoming 140 children into the Rovers family. Julian always finds time to fundraise, plan events and ensure everyone feels part of this thriving community club. Steffan yw calon clwb rygbi T Cross. Mae e bob amser yn barod i helpu, pinnau trwy hyfforddi, trefnu neu roi anogaeth, ac gweiddi pan fo angen. Diolch i Steffan, mae gan T Cross dîm merched llewarchus gyda 40 o chwaraewyr sy'n tyfu'n gryfach gyda phob gêm. Mae hefyd yn hyfforddi'r tîm dan 11 sy'n edmygu fel model rôl ac sy'n ffynnu o dan ei arweiniad. Mae angerdd ac ymrwymiad Steff yn dod â'r gymuned yn gyd, gan gwneud rygbi yn hwyl ac yn adeiladol i bawb.